Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog ib lub hnub zoo hnub uas no no heev li thiab. Kuv Tsu Khu yuav los muab ib zaj neej neeg uas tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj tham pub rau peb tag sawv daws tau mloog. Uas kuj yog thawj thawj zaug kuv Tsu Khu kuv nyuam qhuav xyaum los tham neej neeg xwb. Yog li ntawd txawm tham tau tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Sawv daws ho sau sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kom kuv tham tau zoo dua thiab nawb. Es thov nej sawv daws ho lam los mloog peb mloog ua ke laug lub caij lub nyoog. Ntawm no kuv yuav muab ib tug viv ncaus zaj neej neeg los tham rau peb sawv daws tau mloog uas yog ib zaj neej neeg nws kuj sau tau zoo zoo thiab tu tu siab heev uas peb sawv daws los mloog ua ke. Kuv yuav los muab nws zaj neej neeg tham na yom. Nyob zoo os niam laus Tsu Khu, ntawm no kuv hu ua Ntsuab xeem Muas, kuv nyob rau nram qab teb tuaj. Es hnub no kuv yuav muab kuv zaj neej neeg no coj los rau koj tham rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog seb pom daws tau kuv txoj kev kho siab os mog. Kuv yug los rau hauv ib tsev neeg uas kuv niam kuv txiv kuj ua liaj ua teb xwb, peb kuj txom txom nyem heev, tsuas txaus noj txaus haus. Peb cov nus muag coob coob muaj li ntawm cuaj leeg, yog li ntawd kuv yog tus ntxhais hlob, es kuv yog ib tug me ntxhais xwb thiab tsis tag li ntawd peb txom txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis tso kuv mus kawm ntaub kawm ntawv. Kuv tsis tau nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, kuv tsis paub ntaub paub ntawv li lwm leej lwm tus. Kuv txoj hmoo phem phem, kuv txoj hmoo tsis muaj thiab. Thaum kuv muaj li ntawm 5 lub xyoos, kuv tau muaj ib tug mob uas tsis paub tias yog mob li cas, kuv mob mob ces kuv hlob los ces kuv cia li ceg tawv, kuv cia mus tsis tshua taus kev ces kuv hais txog ntawm kuv lub ntsej muag ces yeej zoo zoo xwm teb xwm chaw. Kuv yeej khwv tau noj tau haus ib yam luag, kuv yeej rau rau siab khwv noj khwv haus vim rau qhov kuv niam thiab kuv txiv yeej yog ib tsev neeg uas lawv kuj ua liaj ua teb xwb los niam thiab txiv nkawd yeej nquag nquag. Hais txog ntawm qhov zaub mov noj xwb ces peb yeej muaj noj muaj haus txhua ib yam luag tej, yus yeej tsis nco ntshai tsam tshaib plab. Yog li ntawd kuv kuj yog ib tug me ntxhais nquag nquag heev thiab, tab sis vim yog kuv txhais ceg nws thaum kuv muaj 5 lub xyoos tau mob mob ces kuv muaj ntsis ceg ceg tawv, hmoob xyeej xyeej kuv ces kuv kuj twb nyob ib zaug no kuv twb yuav muaj 40 xyoo los kuv yeej tseem nyob kuv, tab sis kuv yeej tseem tsis tau mus yuav txiv. Es kuv twb muaj ib tug me nyuam, kuv tus me nyuam ib zaug no twb muaj li ntawm 5 lub xyoos lawm. Kuv lub neej kuv yuav muab tham, koj ho muab tham, yog hais tias tus hlub kuv los ntshe yuav hlub hlub, ho tus thuam kuv los ntshe yuav thuam thuam, niam laus Tsu Khu. Kuv niam thiab kuv txiv na yug tau kuv loj hlob rau hauv yim neeg uas lawv kuj ua liaj ua teb. Yog li ntawd kuv yog ib tug me ntxhais los kuv tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv ib yam li luag tej, yog ib qho tu siab tshaj plaws. Tsis tag li ntawd, tom qab ntawd kuv yeej coj cov yau peb yeej mus ua liaj ua teb xwb. Kuv muaj ib tug niam hluas uas yau kuv yog tus thib ob, kuj yog ib tug niam hluas. Tab sis thaum kuv muaj li 10 xyoo uas nws muaj li ntawm 8 lub xyoo, nws kuj tau noj tshuaj tuag lawm. Kuv tus niam hluas thib peb los nws nyob muaj li ntawm 14 lub xyoos, kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas nws kuj tau noj tshuaj tuag lawm. Ces tam sim no tshuav kuv cov nus nrog rau kuv xwb, kuv cov nus ces lawv twb mus muaj neej tag lawm. Lub sij hawm thaum kuv muaj li ntawm 20 lub xyoo, ces kuv txiv mob mob, kuv txiv kuj tau tso peb tseg lawm, tshuav kuv niam peb xwb. Yog li ntawd kuv kuj txom txom nyem heev vim rau qhov tias kuv mob mob kuv ib sab ceg ces tej thaum huam tuaj kuv mus ua tsis tshua taus mloog. Ces kuv yeej xav mus npaj kuv lub neej, xav mus pib kuv lub neej thiab, tab sis mas vim rau qhov hais tias ntshe xyov tias yog kuv txoj hmoo yeej tsis tiam daim ntawv los nrog luag muaj txij muaj nkawm los xyov tias yog ua li cas es kuv tham tau ib tug hluas nraug, nws kuj tuaj tham tham kuv, wb ua phooj ua ywg zoo zoo los Thaum twg kuv nug nws hais tias nws puas yuav kuv tiag tiag no ces nws hais tias cia nws mus nws xav tso, nws kuj mus lawm, nws kuj tsis tuaj. Yog li ntawd nws kuj mus yuav poj niam lawm xwb, kuj ua rau kuv tag tag kev cia siab. Kuv nyob nyob los mus rau xyoo 2015 ntawd, yog li ntawd muaj ib tug Hmoob nws tau tuaj tham kuv. Nws tuaj tham kuv, kuv tus hluas nraug no mas kuv yeej nco tshaj plaws li. Tab sis yus hlub hlub luag los ntshe luag twb tsis nyiam hlub yus es luag saib tsis taus yus xwb os. No kuv tus Hmoob no kuv ntsib nws, wb sib ntsib yog muaj ib zaug kuv mus pov pob txog lub caij noj tsiab peb caug es peb sawv daws tuaj mus dhia qaib ua ke. Ces nws txawm pom kuv ces wb txawm tau sib txuas lus, nws txawm hais tias nws xav los saib kuv vaj kuv tsev. Wb pov pov pob ces wb sib sib dag, nws hu ua Pov no, nws yog xeem Hmoob Yaj. Es nws hais tias nws yog xeem Hmoob Yaj no, wb txawm sib sib tham, nws hais tias kuv nyob qhov twg, kuv tias kuv nyob tsis deb ntawm no thiab xwb. Yog li ntawd nws hais tias nws xav mus saib peb lub tsev. Wb txawm mus saib peb lub tsev ces nws hais tias kuv puas kam ua nws tus phooj ywg, kuv tias kuv kam kawg, yog ua phooj ywg xwb, kuv ib txwm kuv loj hlob los kuv yeej tsis muaj phooj ywg. Nws tias puas tiag mas, kuv tias tiag mas. Kuv niag dab dab tuag ib txwm yeej tsis muaj leej twg nyiam, kuv yeej tsis tau nrog leej twg muaj phooj muaj ywg li los. Nws tias yog li ntawd kuv puas kam nrog nws ua nws ib tug phooj ywg. Kuv hais tias kuv kam kawg no, rau qhov tias kuv twb xav hais tias kuv nyob nyob es kuv ua nkauj laus txog tav no lawm, es kuv twb muaj 35 xyoos lawm, yog li ntawd yog muaj leej twg tham kuv tiag los kuv yuav mus pab pib kuv lub neej. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd wb txawm tham mus tham los ces wb txawm sib paub, ces nws txawm thov kuv tus xov tooj, es kuv txawm muab kuv tus xov tooj rau nws. Nws mus lawm ces nws hais tias, nws mus lawm ces nws yeej hais tias nws nco nco kuv heev thiab no. Kuv los kuv yeej nco nco nws heev, wb yeej niaj hnub sib hu xov tooj, nws yeej hu kuv tag li, tab sis tsaus ntuj ces nws hais tias kom kuv txhob hu nws, nws tuaj pem roob es nws mam hu kuv xwb, nram lawv qhov chaw ces yeej tsis muaj xoov tej. Yog li ntawd ces kuv thiaj li xav hais tias ua li ntawd, kuv kuj xav hais tias ntshe yog li ntawd xwb tiag no. Ntuj, sim neej no nws yeej txawj hlub kuv tshaj plaws. Yog li ntawd nws yeej hais zoo zoo rau kuv. Nyob ntawm ko, peb muab lub paj tsiab peb caug xaus tag mus lawm, kuv mus ua liaj ua teb los kuv yeej muab nws nco, me kab me noog quaj los kuv yeej muab nws khaws nco, ua rau kuv niam kho siab khuav kho siab zim. Yog li ntawd kuv nco nws cuag dab tsi, nws hais tias, kuv hais rau nws hais tias, Pov, cas kuv nco koj ua luaj es koj tsis tuaj saib kuv li os? Nws hais rau kuv hais tias, twb yog kuv maj maj es kuv tsis tau tuaj xwb. Nws twb mus tau ib lub hlis lawm, peb ces peb noj lub tsiab nrog Nyab Laj ces peb noj lub tsiab Nyab Laj, yog li ntawd lub ob hlis peb mam noj tshiab. Ces thaum lub peb hlis lub caij ncaws ncaws teb nplooj xyoob nplooj ntoo laim txias, me kab me noog quaj zom zaws ko, ces nws hais tias nws yuav tuaj ntsib kuv no. Yog li ntawd nws tuaj, nws yeej tab meeg tuaj nrog kuv tham, yeej tuaj nyob nrog kuv nyob tau plaub hnub hauv tsev, nws yeej tsis txaj muag rau kuv cov nus, nws yeej tsis txaj muag rau kuv niam kuv txiv lawv huv tib si. Kuv mus ua teb los nws yeej nrog kuv mus. Wb yeej muaj txoj kev sib hlub zoo zoo cuag dab tsi. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias nws tus yam ntxwv kuj coj zoo zoo thiab, ntshe nws yuav yog ib tug neeg tsim txiaj, nws kuj yuav yog ib tug neeg zoo. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab kuv lub cev swb rau nws. Nws mus lawm, nws mus tau ib nrab hlis, nws nrog kuv nyob tau plaub hnub ntawd nws mus lawm, nws yeej hu hu kuv txhua txhua hnub thiab. Yog li ntawd nws hais tias, nws kuj hais tias ntawm nws qhov nws nyob rau ntawm peb ces deb deb yuav mus ib hnub ke nkaus thiab no. Kuv hais tias kuv nco koj ua luaj li, yog li ntawd koj puas hlub kuv tiag na? Wb sib sib tham hauv lub xov tooj li ntawd. Nws hais rau kuv hais tias nws yeej nco thiab nws yeej hlub kuv tshaj plaws tab sis nws npaj tsis tau lub sij hawm, nws tsis tau tuaj coj kuv mus nrog nws nyob xwb. Yog li ntawd nws mus lawm tau ib lub hlis tes kuv cia li nrug hli, kuv cia tsis coj khaub ncaws li lawm lauj. Ces kuv txawm pib txhawj lauj, kuv txawm pib txhawj ces kuv txawm hu rau nws, kuv tias, ua cas tsis pom koj tuaj li, es koj tuaj ntsib kuv nawb mog, koj tuaj ntsib kuv es kuv muaj lus tseem ceeb yuav hais rau koj. Kuv ua tawv tawv kuv tseev kom nws tuaj xwb no ces nws thiaj li rov qab tuaj. Nws rov qab tuaj ces kuv thiaj qhia rau nws hais tias kuv cev xeeb nws tub lawm. Yog li ntawd nws thiaj hais rau kuv, thaum no mas kuv hais tias kom nws coj kuv mus nrog nws nyob. Yog li ntawd nws hais rau kuv hais tias tsis zoo caij nyoog es kom wb muab tus me nyuam ntawd tshem tawm mus. Kuv hais tias kuv tsis kam, es kuv lub cev, kuv yeej hlub koj tshaj plaws, kuv lub cev nkauj xwb kuv twb muab swb rau koj lawm. Yog li ntawd koj yuav tsum coj kuv mus nrog koj nyob xwb thiaj li tag. Nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv thov txim koj, kuv yeej nyiam koj thiab hlub koj thiab, tab sis kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav yuav koj es txhua tsav txhua yam yav tag los kuv lam dag koj xwb, kuv lam dag ua dag ua luag xwb es kuv twb muaj kuv poj niam me nyuam khov kho nyob tom vaj tom tsev lawm. Koj txhob tos kuv lawm es tus me nyuam koj txawm hais tias wb ho tau muaj lawm los koj muab tshem tawm mus nawb mog. Kuv poob siab nthav, lub sij hawm no cas yuav mob kuv siab ua luaj, kuv poob siab nthav, kuv quaj quaj mob kuv siab tshaj plaws. Ib ke kuv ntshai kuv niam kuv txiv lawv cem, ib ke kuv ntshai kuv niam thiab kuv cov nus lawv cem, ib ke kuv ho npau taws rau nws thiab ua cas nws ho dag kuv. Kuv muab nws ntaus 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 nws yeej tsis ua cas kiag, nws tias kuv yeej paub koj yeej mob tshaj kuv mob, koj yuav ntaus li cas los koj tsij ntaus, ntaus kom koj siab nqig nawb mog. Tab sis hais txog ntawm qhov lees txais koj, qhov yuav tau koj, ces kuv yuav lees txais tsis tau koj, kuv yuav yuav tsis tau koj. Es koj txhob tu siab rau kuv, es txaug raug kho raug ntxuav koj npaum cas, kuv mam kho kuv mam ntxuav. Kuv hais rau nws hais tias wb yeej ua tsis tau li no, yog koj hais li koj xwb ces yeej tsis tau. Yog hais tias koj ua li koj rau kuv, koj twb pom xeeb dag tau kuv tag npaum no, koj twb tsis saib kuv txiv, koj twb tsis saib kuv niam, koj saib kuv tsis muaj txiv, kuv niam peb tsis muaj txiv, peb yog ib co me nyuam ntsuag xwb es koj thiaj li tuaj nyob tab meeg, koj thiaj twb tsis txaj muag. Es kuv niam xav hais tias ntshe koj yog ib tug neeg zoo, koj niam dag kuv leej kuv nus, koj niam dag kuv niam, koj niam dag kuv niam nrog rau kuv huv tib si. Yog li ntawd, koj twb pom xeeb ua tau, koj yuav tsum lees kom tau lub txim, yuav tsum hu kwv hu tij tuaj hais tuaj nrog ua pov thawj xwb thiaj tag. Yog koj tsis yuav kuv, koj yuav tsum kho yuav tsum hais. Yog li ntawd ces kuv ua tawv tawv ces kuv tsis pub nws mus hlo ces kuv cia hu kuv niam nrov nrov ces kuv tias kuv niam, kuv niam. Kuv niam tias thaum ko mas twb lig lig, kuv niam tias lawv twb pw tag lawm. Ces kuv niam thiab kuv ob tug nus thiaj sawv, ces muaj dab tsi na me ntxhais? Kuv thiaj li tham qhov teeb meem uas nws tau tshwm sim, wb tau tshwm sim ntawd tuaj. Ces kuv niam lawv tsis txaus siab lauj, lawv ua hais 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 ces thaum ko ces lawv ua hais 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 rau nws ces lawv cia muab nws cab los rau hauv tsev ces nws hauv no ces nws kuj ntshai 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 thiab. Yog li ntawd ces lawv thiaj li mus hais uas hu kwv hu tij tuaj es hnub ntawd ces lawv tsis pub nws mus tsev, nws thiaj nyob hauv ko ces thiaj li tso peb cov txiv hlob txiv ntxawm lawv mus caum nws cov neej tsa tuaj. Mus caum neej tsa tuaj ces nws tus poj niam chim heev, nws tus poj niam chim cem cem, nws tus poj niam yeej ua loj loj rau nws cov neej tsa hais tias yeej tsis pub yuav hlo li no. Ces nws los ntshe yus muaj muaj mob thiab es yus ib qho los yus muaj muaj mob, es ib qho los yus yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj ib tug los hais tau ces ntshe luag saib tsis taus niam laus khu. luag saib tsis taus yus, yog li ntawd es luag thiaj xav ua phem rau yus xwb es luag tsis xav yuav yus. Yog li ntawd, lub sij hawm no kuv tu tu siab heev li, yeej hais rau lawv hais tias kom yuav kuv ua poj niam ces txawm nws tus poj niam pub los nws kuj tsis yuav, nws tus poj niam tsis pub los nws kuj tsis yuav. Es nws lam tham kuv xwb, kuv nrog kuv ruam, kuv nrog kuv xav swb kuv lub cev rau nws xwb. Nws yeej tsis yuav kuv, nws yeem kho yuav kho tag pes tsawg los nws kho. No ces peb thiaj muab hais cov nqi los mus, nws thiaj muab tau, thaum hais ces hais 40 triệu kom nws nrog yug tus me nyuam. Ua thaum kawg ces nws cov kwv cov tij thov thov ces lawv thiaj muab tau 20 triệu rau wb ob niam tub. Ces nyob rau ntawm lub dhau qhov no ces kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yus yog ib tug ntxhais uas thaum yus tsis tau mus hla ua ib tug, yus tsis tau hla rooj, koj tseem yog ib tug ntxhais qhua xwb es koj yuav yug tsis tau me nyuam rau hauv peb vaj peb tsev mog. Yog li ntawd, kom zej zog txhob hais hais koj es kuv yuav coj koj mus nyob rau nram teb mus zov qaib zov npua, es koj mus tu me tub me nyuam nyob rau nrad. Lub sij hawm uas koj tau koj tus me ab ces neb sib tu nrad es kuv mam tuaj tu neb nawb mog. Es koj txhob tu siab, koj nyob hauv tsev los tsam nyab nus lawv luag tsis hlub koj thiab tsam luag ho cem cem wb ob niam tub os. Kuv xav xav ces saib zej zog lawv kuj hais hais kuv thiab, yus los yus caiv tsis zoo taw li luag tej thiab, yus tseem muaj ib niag plab me nyuam thiab. Yog li ntawd kuv thiaj ua li kuv niam hais, es kuv thiaj li mus nyob nram teb. Kuv mus nyob nram teb tag txog rau lub sij hawm thaum kuv yug kuv tus me nyuam, ces kuv tau ib tug me ntxhais dawb dawb zoo zoo nkauj heev. Kuv tus me ntxhais muab hu ua Me Huab no, es yeej tsis pom qab muab hu plig tej li cas, es kuv niam cia lam mus kom tias kom muab daws, muab tis ib lub npe kom paub hu no ces kuv niam tias seb kuv nyiam hu li cas, kuv tias ua li ntawd ces muab hu ua Me Huab no. Ces kuv niam thiaj tias ua li ntawd ces muab hu ua Me Huab, es wb nyob nram teb no ces kuv niam tu kuv. Kuv niam tu kuv nyob nruab hlis ces wb ob niam tub thiaj nyob nyob kuv tus me ntxhais Huab twb muaj li 4 lub xyoos lawm. Thaum no ces kuv tus me ntxhais twb loj loj lawm, es wb thiaj li mam los tsev. Thaum no ces zej zog twb hais hais dhau luag tsis xav hais lawm ces wb thiaj mam li los tsev. Txawm li cas los ib zaug no kuv twb los nyob tau ib xyoos pem tsev no, tab sis kuv yeej rau rau siab khwv noj khwv haus. Muaj qee lub sij hawm kuv tus me ntxhais yeej nug kuv tias, niam, ua cas luag ho muaj iv, kuv iv ne kuv tsis muaj iv, es wb iv ua twg lawm? Kuv yeej tsis pom qab hais li cas. Kuv lam hais rau kuv tus me ntxhais tias, wb iv tuag thaum koj me me lawm os no xwb. Tab sis qhov tseeb tiag, kuv tus me ntxhais Huab txiv, nws yog ib tug neeg twb muaj poj niam lawm. Nws yog ib tug neeg uas siab dub, nws yog ib tug neeg ua tau, nws lees tsis tau txhua tsav txhua yam. Txij thaum ntawd los kuv yeej tsis hu rau nws ib zaug ho nws yeej tsis nug kuv moo. Kuv ces yeej zoo ib yam tej niag paj nyob ya kev ya ncua, nws dhau nws lam hnia ib puag xwb. Tab sis kuv kuj zoo siab hais tias, txawm hais tias kuv yeej txiav txim tias kuv yuav tsis yuav txiv, txawm muaj poj dab yawg ntsuag los kuv yuav tsis yuav lawm, vim rau qhov kuv twb muaj kuv tus me ntxhais Huab lawm ces kuv mam li nrog nws nyob es nws mam tu kuv. Txawm tias muaj Hmoob tuaj tham, ib zaug no kuv twb muaj li ntawm 40 xyoo lawm, tab sis no kuv yeej tsis xav tias kuv yuav mus yuav txiv, yeej tseem muaj cov tuaj tuaj xauj kuv, poj dab yawg ntsuag luag yeej tuaj xauj xauj kuv thiab. Tab sis kuv yeej tsis mus nrog luag sib tham, kuv yeej ua hlo zoo li ib tug neeg muaj txiv, kuv yeej ua hlo ib tug neeg txim txiaj hlo. Kuv yeej xav tias kuv yuav nyob zov kuv tus me ntxhais xwb es kuv kuj tu tu siab hais tias cas kuv txoj hmoov phem phem ua luaj, tab sis muab xav txog ntawm kuv tus me ntxhais ces kuv xav hais tias kuv tus me ntxhais yog lub dag lub zog loj tshaj plaws es kuv yuav rau rau siab khwv kom tsim no tiam no tsim nyog ua nws ib leej niam. Es kuv lam muab kuv laj zaj neej neeg tham tham li no es koj ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog es kuv tu tu siab heev vim rau qhov hais tias kuv twb tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv li luag los ua li cas kuv lub tseem muaj muaj mob es kuv ob tug niam hluas los tseem tau tso kuv tseg lawm thiab ua rau kuv lub tsis nrog luag muaj viv muaj ncaus es muaj kev tu siab los tsis paub mus tham rau leej twg. Kuv txiv los tseem tso kuv tseg, peb sawv daws tseg lawm thiab es tsis muaj ib tug txiv, luag yuav saib tsis taus. Es nim no kuv twb tsis tau nrog luag kawm ntaub kawm ntawv los kuv tseem muaj mob es hiam rau kuv txhais ceg tau mus ua rau kuv tsis zoo xws lub teb lub chaw thiab es kuv tu tu siab heev. Kuv lam muab rau kuv zaj neej neeg no tuaj rau koj lam muab tham tham seb pom daws tau kuv txoj kev nyuaj siab os niam laus Khu. Es ua tsaug ntau ntau koj pab kuv muab tham rau sawv daws pub tau mloog, sawv daws tau mloog saum huab saum cua no nawb. Tus viv ncaus zaj Ntsuab Muas uas nws zaj neej neeg ces los xaus li no. Es ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus, nej lam los peb mloog ua si ua ke thiab yog hais tias nej pom qhov twg tsis zoo thov nej sawv daws sau ntaub sau ntawv qhia kuv thiab nej ho pab nias like nias share pub rau kuv na, pub rau kuv. Yog nej leej twg muaj neej neeg dab neeg zoo siab tu siab xav tham ho nyiam raug kuv no los nej muab tuaj rau kuv ho tham laug caij laug nyoog saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog ua si ua kev lom zem na. Es ua tsaug ntau ntau los.